Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bareng saya di Moto Vlog. Di video kali ini saya akan memberikan tutorial tentang cara mudah isi ulang oli shock depan ya. Bermodalkan dua buah kunci, kunci L agak besar sama batang kunci shock. Oke, bagi kalian yang oli shock terasa terlalu empuk silahkan isi ulang. Kalau misalkan terlalu keras jangan ya, karena nanti komstir cepat rusak dan tangan juga pasti bakalan cepat pegal saat dipakai. Oke, dan bagi kalian yang menggunakan riser seperti saya seperti ini, nggak perlu copot stang, ini mudah ya. Oke, jadi yang pertama silahkan buka dulu baut pengunci segitiga yang menggunakan kunci L ini ya. Silahkan kendurin. Cukup dikendurin saja. Seperti ini ya. Kendurin, jangan dibuka. Setelah itu kita lepas tutupnya nih. Dilepas seperti ini ya. Putar. Nah. Pelan-pelan saja karena tadi nanti ditakutkan tutupnya ini mental ke atas. Oke, jadi bagi kalian yang shocknya dirasa terlalu empuk baru boleh ya. Kalau misalkan keras saya rasa jangan, jangan coba-coba karena nanti tangan kalian bakal pegal saat kalian reading. Oke, kita percepat saja. Pelan-pelan saja. Ini lagi kebuka. Nah, kalau kalian pakai nggak pakai riser ini, kalian harus copot stang. Nah, kalau pakai riser nggak perlu. Nah, seperti ini. Dan usahakan pakai standar 2. Kalau pakai standar 1 nanti si selobong ini akan ke atas. Nih. Selobong yang dalam ini pasti bakal ke atas ya. Ini licin. Nah, ini pasti bakalan seperti ini posisinya karena tertekan. Setelah itu silakan masukkan olinya. Kira-kira saja. Nah, misalkan saya isi satu strip ya, tadi kan di atas isi strip karena saya sedikit terlalu empuk. Setelah itu silahkan pasang kembali dengan cara ditekan dan putar, tekan goyang ya, putar. Nah, ini kalau posisi motor yang enggak di standar 2 ini sulit. Oke, silahkan lakukan trik ini, caranya di kedua sebelekernya, kiri sama kanan, yang caranya kurang lebih seperti ini sama ya, gak ada bedanya. Oke, selamat mencoba, semoga shocknya jadi empuk kembali atau yang empuk jadi sedikit lebih keras enak dipakai. Saya Moto Vlog, salam satu hobi, salam satu data bawah.